Ibo kaham rasamang tubui paitongo sini next contestant sini puskang paitongo Ananta Jamatia. Let's welcome Ananta Jamatia on the stage, please. Joto ya khol ni bini bagai, come on. Support klai le sini contestant no. Gulab simi de khumbarba Jobake kumbaria de Hambai belai ke media suno sangtini jini jomate ha khoda bai tuli tima kolok moyol ni sini khasuksa kathar kami orni jini sajala ononto jomatia na ononto jomatia thangnai jeti fra idol ni season 2 arni bo khoroksa first runner up mani bagai sungbono khakam yapani bagai jeng tima kolok moyol theke jini tingor bone no phai khakam yapanani bong phai belaka question ka singka asole jeng nayo jini borok jini moyol tei bong ai kerasa musim jago participant khlaila the boi ke khoroksa tei be kusuk saka ka the ar bono bo ham singor hamari robo je tabok je ta ranas first rana bong mani bo tei be kusuk ka the tei be sini jala the karon jeng jotona sai mane rasamu musim bai sini khoroksa identity joto bai sini man karon khoroksa laka pora khlaimani bai hotat cheke bo identity maya society bo jodi samung ni madhyome sing khaitang haike kisi chane bisi mone belai ke sing siri mung mai thang ani bangai sing omo hai tabok sini entaro jedi tabok soloi tongmani ketei mani rok sabui sida pira anglai tongmani laka pora khlai aro khomai tongmani ja o somoy no bo cross khai thange khoroksa bor ni go adi singai dai bo tini tipa idol season 2 bo jeta first rana tongmani bagai belai ke hambai tai oron moyli boro no bo te jomate ha hodon mo jotto no sung omono koinai omahai bohai khoroksa jahate sinijak na te hoda dofa jotto bai tipa hasteo sinijak tu omono sini nawrom belai ke ka ngana te usar beru sentine paisu faika sini tima kolong mole borom gona pansai Kunjo Bahadur Jamatia tai khut ang dinomani Jamatia sitting pansai ate be paisu faika sini oro tima kolok moyol ni advisor borom gona sorbasadon Jamatia tebe sini oro tongo sini GS tangphang borom gona korno data Jamatia tebe sini hodani ngai paisu paijak sini oro auditor borom gona Omrit Bahadur Jamatia te sini oro paisu paijak te sini oro dormoni vice president borom gona organization Jamatia te khuloma academy ngai sini moyol ni ngai paisu paijak vice president borom gona Ranjan Jamatia te are uklogo to te koroksa sini tima kolok bone te salukuni Chaudhary roni convener borom gona Rasmohan Jamatia bobo tongo te o Kamini Chaudhary borom gona Chaudhary bobo Jabato Jamatia bobo tongo te bisini oro borom gona te koroksa tongo sini oro paiso paija Khuloma Academy ni president borom gona Khoriner Jamatia te sini moyol ni joto tangphang te phang adong joto no phayu tini jino bono khakam roni bangai sing boni ro phaiso hambai maro jotono ne tamni hinmale ang asake khakamaya je amtike mane asuk kotor borom anoro phainai hine hainbang bukha ang express khairing li ang ko hata ubon hambai jotono hambai jororo phimani bangi taisa obviously ang tak jara youngster tongnai borongno ang koyu je jara tabok one sogoi tongnai buskangni season ro thangnai ang support khainai mane ang je rungsak ba ang je rungtui ang boroi baksa ang himui tongnai ang yak tolui ang yak tolnai ni ang saksangno ang one sogoi tongo borokno bo borok bo amtike no borom rojak thangsini ha dofa hodabai